At isunod natin ang pambansang konsehal ng Floridablanca is no other than Kapitan Jojo Bitong. Wa pin, kabalan! Dakal pung salamat, Pastor Wally, kang Pastor Boots pu, kagaling na pu, ne pu. So, pasalamat tamu pu keng Amang mapagmahal, munang-muna pu keng Ibpang Dios mayupaya, at siyempre pu keng kekatamung Ibpa ning balen Floridablanca, ing tune, memie panyulung, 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 Mayor Darwin Ronquillo Manalansan. At siyempre pu, isundu na ing panyulung ning balen Floridablanca, ing siguradung maging alkalde, Mayor Darren O. Manalansan. At ing kekatamu pung Vice Mayor, pasensya na pu, layu, melagnat ya pu kanu e. Palakpakan taya pu ing Vice Mayor Johnny P. Montemayor. At deng kayabe konsehalis pu, atsu la pu keni. So, dakal pu, dakal salamat keng mig-organize pu, kang Mayor Darwin Manalansan, kang Pastor Wally, keng karing anggang mig-organize pu keng kekatamung concert a masaya pu ngeni. Sana pu at e yu ke pu pabren ne pu, ing team Abe-abe pa rin keng panyulung ne pu. Pwede pu ita, e yu ke pabren. I-straight yu na ke pu ne pu. At e yu ku pu kakalingwan. Talwi kung diling konsehal. Number 30 ku pu. Pakisabi ku pung mayap, yuna yu ne pu ing talwi. Kap Jojo Bitong para konsehal ning balen Floridablanca. Dakal pu, dakal salamat. Wa pin, kabalen.